tingapange bwanji kuti WhatsApp profile yathu kapena DP yathu ya WhatsApp izionedwa ndi chigulu munthu mmodzi osaona kapena ziona munthu mmodzi chigulu osaona. Ndi video yathu ya lero tionesana zimenezi. Ngasinapange follow, tipange follow. Ndipo musala nthawi, tiyambe. Ndiye kasigulu WhatsApp wathu yo timapita apa pakona apa pali madoti atatu pa. Kenako pa settings, kenako pa privacy. Kenako apa lemba kuti profile photo. Ndiye apa ukikaya pa everyone sonza kuti aliyense amene ali nambala yako amatha kuona. Akhala pa my contacts ndiye kuti amaona ndi ma contact yako. Ikakhala pa my contacts except sonza kuti ma contact yako aone kupatula wina wake. Lero ukapanga pamenepo umasankha munthu amene sokufuna kuti aone status iyo, ndiye kuti utha kwasankha anthu amene ukuwafunawo kuti asaone. Zikatero umayongera. Sono ukayika pa nobody kusonza kuti aliyense sangaoneno profile picture yakoyo, otoziona ndiwe wekha basi. Basi mukatero ndiye kuti zimakhala kuti zatheka, ndiye kuti masankha imene yakusangalatsa niponi. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni, osayiwala kupanga follow. Ngati ndifunso tifunse popanga comment.